ดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ Welcome, welcome. ยินดียินดีต้อนรับ I'd forget my head if it wasn't attached with my neck. There it goes. Bye bye. See ya. I was surprised when you say it very short and then I translate only you talk very long. Some words have deeper meaning. โอเค When I start the recording, this becomes telepathic, brother, between you and me and Perry. Becomes a pure form of communication in the omnipresent hue, the primary power behind creation. We plug into that first. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารตรงกันระหว่างทางจิตหรือตัวตนที่แท้จริงของเราระหว่างสกอตต์แพรรี่และก็พี่แมวเริ่มเกิดขึ้นนะคะเป็นการสื่อสารที่ไม่มีสิ่งใดรบกวนได้ในสนามพลังงานฮิว It's important because the omnipresent power, single living force throughout the universe, is connected to us right here on Earth, but people are not trained to be aware of it. มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเราได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวแต่ตอนนี้คนบนโลกยังไม่รู้จักพลังงานนี้ And so, although it's around us for great potential for us to return home on that energy, people don't do it. ตอนนี้นะคะมันมีโอกาสดีที่เราจะได้กลับไปหาต้นกำเนิดนะคะแต่คนบนโลกยังไม่รู้ It's because people on Earth have subconscious minds. เพราะคนบนโลกมีจิตใต้สำนึก And this means that there are things or programs in the subconscious mind that terrorize people to not remember. เพราะมีบางอย่างหรือโปรแกรมบางอย่างที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกทำให้คนบนโลกไม่สามารถจะรู้เรื่องนี้ Don't feel alone. It was done to everybody on this planet. That's why Earth is in the condition it's in. ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะคนบนโลกถูกกระทำมาเหมือนกันทั้งหมดโลกเลยอยู่ในสภาวะนี้ On normal worlds outside of Earth in our galaxy, people do not have subconscious minds. ดาวโลกปกติที่อยู่นอกโลกของเราพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึก They have never been implanted. พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant Most importantly, they were never born on Earth. ที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกนี้ So people out among the stars that have been coming here for forever and still do every day are very aware of the condition people are in on this planet. being ต่างดาวที่เข้ามายังโลกนี้เขาเดินทางมายังโลกนี้มาตลอดนะคะแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ There is an electromagnetic field that surrounds the outside of the atom, outside of it, not in it. มีสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาไม่ได้อยู่ในแอตมา This is what we really look like as soul, as beings, round. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราลักษณะทรงกลม This is who you are running one of these. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงที่เข้ามาสั่งการร่างกาย People aren't taught that on Earth. คนบนโลกยังไม่รับการสอน So they don't remember what they knew before they were forced to be born here with little or no memory. ทำให้จำไม่ได้ก่อนที่จะถูกบังคับมาเกิดบนโลกนี้โดยไม่มีความทรงจำ Implants cannot be removed by people in the atmosphere of Earth. That's not possible. implant ไม่สามารถเอาออกได้โดยคนบนโลกในสนามบรรยากาศโลก Because people on Earth, every single one of them, have a subconscious mind, and there are programs in there of terror, torture, and death that are artificial. They aren't even your own experiences. That's what we're going to remove on this journey. เพราะคนบนโลกมีจิตใต้สำนึกและมีโปรแกรมเรื่องของความตายและความทรมานฝังอยู่ในสนามพลังงานนั้นและในการออกเจอนี้ครั้งนี้เราจะรีมูฟตัวนี้ออก Implants are not a little electronic chip under the skin that the classified people experimented with in the 50s to try to undo what was done to them. implant ไม่ใช่เป็นชิปที่ฝังอยู่ในร่างกายของเราที่ classify พยายามจะเอาออกจากการที่พวกเขาเองถูกฝังเอาไว้ It failed, didn't work. การพยายามเอาออกจากร่างกายไม่ได้ผล Because implants aren't in the body. เพราะ implant ไม่ได้ฝังอยู่ในร่างกาย
They are in a field of energy that surrounds the outside of the แต่ atom. แต่ implant อยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบแอตมา When you close your eyes, it shuts off all the negative things stored in the atmosphere of Earth from entering your being, and then another vision opens up. เมื่อเราหลับตาเราปิดการรับรู้จากสนามพลังงานลบรอบๆของโลกและเราเรียกว่าตาในจะเปิดขึ้น This works very simply. Every night when you put the body to sleep, you leave that body. งานนี้เป็นเรื่องง่ายทุกคืนอย่างที่เราหลับตัวทุกคนทิ้งร่างกายเอาไว้ And you travel, but people on Earth are not taught how to bring back the awareness of where they're going, so they don't. และเราเดินทางแต่คนบนโลกไม่ได้ถูกสอนเราถึงไม่สามารถนำประสบการณ์ว่าเราไปที่ไหนกลับมายังโลกร่างกายนี้ It's much more challenging to get an adult on Earth to remember what they were made to forget. They're terrorized not to remember. เป็นเรื่องยากและท้าทายมากที่จะทำให้ผู้ใหญ่บนโลกนี้จดจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้ This is subconscious, meaning you're not aware of what's influencing your decision making in daily life to not remember. มันคือเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่เราจำอะไรไม่ได้ว่าเราถูกกระทำมาอย่างโหดร้ายได้อย่างไรที่ทำให้เราจำอะไรไม่ได้บนโลกนี้ Secondary and primary implants cannot be removed by anybody on Earth because people on Earth have subconscious minds. They can't do this work. I don't do it. secondary implant และ primary implant ไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกนี้สกอตเองก็ไม่ได้เป็นคน remove ตัว implant I came here as an ambassador a long time ago, and I was killed and put in this body when it was 3. สกอตมายังโลกนี้ในฐานะของนักการทูตแต่ตัวเองก็ถูกฆ่าและนำมาเกิดอยู่ในร่างกายนี้ตอนร่างกายอายุ3 ขวบ And I had to grow up here running this body like all of you, but I worked my way out of all this against all expectations. Took most of my life. At the end of that, I had a choice to make. สกอตเองเติบโตมาอยู่ในร่างกายนี้เหมือนกับพวกเราทุกคนจนได้มาเจอความจริงประสบการณ์ต่างๆเกือบทั้งชีวิตและก็ตัดสินใจมาทำงานมาช่วยทุกคน I had the choice to either act in revenge or do something with people from other worlds to change the way things are on this planet. ณเวลานั้นทางเลือกของสกอตก็คือการล้างแค้นหรือว่าจะทำงานกับเพื่อนต่างดาวเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงคนบนโลก By the way, I remember you. ยังไงก็สกอตบอกว่าจำพี่แมวได้ You are very familiar to me. พี่แมวคุ้นเคยกับสกอตคุ้นเคยกับพี่แมวเป็นอย่างดี From out there in other lives among the stars before you came here. เป็นช่วงชีวิตอยู่ที่ดาวไหนสักดวงเดือนก่อนที่พี่แมวจะมายังโลกนี้ You were much more intelligent and much more advanced before this life out there. ก่อนชีวิตนี้พี่แมวฉลาดกว่าชีวิตนี้มากและวิวัฒน์กว่าชีวิตบนโลกนี้มาก What puts a person on Earth with no memory is called a primary implant. It contains a real experience of your torture and death, forced against your will to be in a body here with no memory. สิ่งที่ทำให้คนโลกจำไม่ได้เพราะตัว primary implant ที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานและสร้างเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราเกิดความโกรธและทำให้จำไม่ได้ The beings who were tyrants from other worlds that were doing this until about 25 years ago were moved out of our solar system. They are no longer here. being ที่มาจากโลกอื่นที่ทำสิ่งนี้พวกเขาถูกเอาออกไปจากโลกของเราเมื่อ 25 ปีก่อน They were not removed from our planet in classified bases by us. That was done by the Galactic Alliance. พวกเขาถูกเอาออกไปโดยพันธมิตรกาแล็กติกไม่ได้ถูกเอาออกจาก classify หรือคนบนโลกนี้ Fact is, people on Earth didn't know how to get rid of these tyrants. It had to be done for them. ความจริงแล้วคนบนโลกไม่รู้ว่าจะเอาพวกไทแรนต์ตรงนี้ออกจากโลกได้ยังไงต้องให้ต่างดาวเป็นคนเข้ามาทำให้ For the problem is that the people that live on Earth today, religious leaders, political leaders, and all the people, have these primary implants put in them. That's why they end up on Earth with little or no former memory.
ปัญหาคือผู้นำศาสนาผู้นำรัฐบาลหรือคนทุกคนบนโลกพวกเขาถูกฝังด้วย implant ทำให้พวกเขาไม่มีความทรงจำเหลืออยู่ So, what happens when we close our eyes? It shuts off all the stuff that's ever been done by people and people to animals and the ocean and the sky since 65 million years ago when the major dinosaurs were made extinct. พี่แมวหลับตาได้เลยนะคะเพราะการหลับตาเนี่ยทำให้เราตัดการเชื่อมต่อจากสิ่งที่คนทำกับคนทำกับสัตว์ทำกับสิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนกลับไปตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ65ล้านปีก่อน And this is because everything that's been done on this planet is still recorded in the atmosphere of the planet. It doesn't go out in space. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบโลกไม่ได้ออกไปอยู่นอกโลกเลย Once we started recording, this becomes a pure telepathic conversation, not just between you and me and Perry, but between the beings you will meet. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางจิตเริ่มเกิดขึ้นไม่ได้เฉพาะสกอตต์แพรรี่และกับพี่เท่านั้นแต่รวมถึงบีอิงต่างๆที่มาร่วมออกเจอร์นี่ครั้งนี้ด้วย There are two couples I've introduced to people on Earth, Shantiel and Tonaltiel, Dantiam and Lamtiam. มีสองคู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกรู้จักคือชอนเทียลโทโนเทียลดอนเทียมแลนเทียม Dantiam and Lamtiam are standing beside you right where you're sitting. They are showing you a 6 foot tall, pure energy, human looking body that appear to be about 36 years old, perfectly healthy, perfectly handsome, perfectly beautiful. ตอนนี้ดอนเทียมแลนเทียมมายืนอยู่ข้างๆพี่แล้วด้วยร่างกายทางพลังงานสูงประมาณ6ฟุตอายุประมาณ36ปีทั้งสวยทั้งหล่อดูเป็นร่างกายที่แข็งแรงและสมส่วน You are a spherical Atma running that body, hovering near the ceiling, looking down on it right now, and they're hovering to each side of you. พี่แมวเองแอดมาตัวตนที่แท้จริงของพี่แมวตอนนี้ลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วดอนเทียมกับแรมเทียมตอนนี้ก็ลอยขึ้นไปอยู่ข้างๆพี่ They're showing you a perfect, healthy 36-year-old young adult body, and then you realize you're showing them the same kind of 36-year-old male, handsome, perfect body made of energy. This is how we show ourselves to each other. ทั้งคู่แสดงร่างกายทางพลังงานให้พี่แมวเห็นอายุประมาณ36ปีร่างกายสมส่วนแข็งแรงพี่แมวเองก็มีแสดงร่างกายทางพลังงานให้พวกเขาเห็นเช่นกันอายุประมาณ36ปีหล่อเหลาและแข็งแรง This is normal. This is what we all know how to do when there isn't subconscious terror and fear getting in the way. สิ่งนี้พวกเราทำได้ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเราไม่มีความกลัวหรือจิตใต้สำนึก What they're doing, Dantiam and Lamtiam, are keeping your secondary and primary implants turned off so you can remember what you know how to do already. สิ่งที่ดอนเทียมแรมเทียมทำก็คือปิดตัว secondary implant และ primary implant ซึ่งจะช่วยให้พี่แมวทำในสิ่งที่พี่แมวเคยทำได้ I'm going to send out the hue, the first half of the word human, the omnipresent power in the multidimensional creation, to connect to a being named Satnam, and we'll get into where he is once we get out in space. สกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับซัดนามนะคะ And you are familiar with him. You've been on journeys where he has been introduced to you. พี่แมวรู้จักกับซัดนามดีแล้วเพราะพี่แมวออกเจอร์นี่แล้วก็พี่แมวได้รับการแนะนำให้รู้จักกับซัดนามแล้ว
what that's doing, and I'm not the only one doing it, master teachers and friends from out of town, from other worlds, are out in space waiting for us outside Earth's atmosphere right now. สิ่งที่สกอตทำนะคะสกอตไม่ได้ทำคนเดียวทำไปเพราะส่งฮีลส่งพร้อมไปกับ being master being ต่างๆที่อยู่ที่นอกโลกรอพวกเราอยู่ All that we need to do is imagine someone or something we love and respect, we're grateful they're in our lives, something that is like a person, place, or thing, but something that makes you smile inside when you first visualize it. สิ่งที่เราทำได้คือจินตนาการสิ่งที่เรารักและเคารพที่มีอยู่ในชีวิตและเมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ That opens a doorway in the pineal gland in the center of the human brain. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อโดเวย์กับต่อมไพนิลของเราที่อยู่ในสมอง The spherical being you are hovering above that body you've always been running it right now. There's a white golden beam connected to it, and this makes you conscious of this journey, particularly because secondary and primary implants are turned off. นักฆ่าตัวตนที่แท้จริงของพี่แมวที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่แมวโดยมีเส้นแสงสีขาวพลังงานเชื่อมต่อกับร่างกายและตัว secondary implant ได้ถูกปิดทำให้พี่แมวได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ This is what Dantium and Lamtium do as a service. It's easy for them. นี่คือสิ่งที่ดอนเทียมรันเทียมทำให้พี่และเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับพวกเขา There's you hovering as a sphere above your body. They're hovering to each side of you. They're showing you a body that's just as young and vital as yours, and they're pointing upward. อันนี้นะคะพวกเขาก็คือจะมีร่างกายทางพลังงานอยู่ข้างๆพี่แมวพวกเขาชี้ขึ้นไปด้านบน The next thing you know, you're at 10,000 meters in the atmosphere, and they're still standing beside each other, looking down through the roof of where you live and seeing you sitting there. ตอนนี้เขาชี้ไปที่10,000 เมตรนะคะพี่และเขาทั้งสองคนก็ไปรออยู่ที่10,000 เมตรลองมองกลับลงมาเห็นตัวเองนั่งอยู่ที่ห้อง You begin to hear the sound of rumbling thunder, but it's not frightening, it's gentle. There's no lightning, and it's pulling you all upward. ที่จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องนะคะเสียงนุ่มนวลฟังดูแล้วทำให้เราปรับพลังงานเราสูงขึ้นดึงเราให้ขึ้นไปที่อวกาศ In the next instant, you find yourself in outer space and standing in a circle of people around Ambassador Trillian. ตอนนี้พี่ก็มารู้ตัวอีกทีว่าพี่ยืนอยู่เป็นวงล้อมกับบีอิงอื่นๆรอบทอร์เรียน You can see the Earth in the distance with its polar ice caps and its oceans and land masses, the barren moon with meteor craters that orbits the planet but does not turn on its axis, and you can see the sun in the distance. ที่มองเห็นดาวโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งมีทวีปและมีมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์สีเทาของเราที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกแล้วเห็นดวงอาทิตย์อยู่อีกไกล I am standing further to your right. I look to be about 36, kind of like Captain Calum looks in the Emerald Doorway book. Perry's standing to the left, and in between you on each side of you is Dantium and Lamtium. They're about 6 feet tall with long hair to their shoulders. ๆสกอตอยู่ด้านขวาของพี่ลักษณะเหมือนกับตันเคเลมเหมือนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway แพรรี่อยู่ฝั่งซ้ายและข้างๆพี่แมวคือดอนเทียมลันเทียม You are spherical beings, very beautiful, hovering above these pure energy forms that look human. It's a projection from the white core of your being. This is how we show ourselves to each other. พี่เองคือพลังงานทรงกลมที่ลอยอยู่เหนือร่างกายอย่างสวยงามที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานนี่คือวิธีการที่พวกเราปรากฏร่างกายให้แต่ละคนได้เห็น The energy in space is not black like it appears in a Hubble Space Telescope image of galaxies. It's a white golden light to you, the Atma, everywhere. พลังงานในอวกาศไม่ได้เป็นสีดำมืดเหมือนที่เราเห็นแต่เป็นแสงสีขาวทองอยู่ทุกที่ Trillian is 18 feet tall. He's showing you a body, a human type form he had over 1 billion years ago in another galaxy. They didn't evolve in our galaxy. พาราเลียนแสดงร่างกายทางพลังงานซึ่งเป็นร่างกายที่เขาเคยมีชีวิตอยู่เมื่อเป็นพันล้านปีก่อนและไม่ได้อยู่ในกาแล็กซีของเรา He would be considered to be far more evolved than what you would think of as a master teacher. สำหรับทอร์เรียนเองหรือเซเรเองพวกเขาไปวิวัฒน์ไกลเกินกว่าที่เราจะเรียกว่า Master Teacher
And he is. He doesn't place himself above others. และจริงๆแล้วก็เป็นมาสเตอร์ด้วยนะคะแต่ว่าไม่เคยมองว่าตัวเองสูงส่งกว่าใคร He knows what your potential is. เราเรียนรู้ความสามารถที่จะเป็นไปได้ของพี่แมว Up above this 18-foot tall body, which is long blonde hair slightly wavy to his shoulders, slightly pointed ears like an elf, beautiful blue clear eyes, a little white gown on. He's got his two thumbs up with a golden light around both of them. It's a little brighter than the white golden light that surrounds us. เราเล่นเองผมหล่อนเป็นหล่อนทองสีปะบ่าดวงตาสีกลมสีน้ำเงินสีน้ำเงินกลมโตกว่าโลกนะคะแล้วก็ใส่ชุดกราวที่มือทั้งสองคือยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองมือ The Atme is beautiful, bigger than us, hovering above his head. แอตมาของทอร์เรียนมีขนาดใหญ่กว่าของพวกเราลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียน 2ndary are drens. They're silica-based, not carbon-based. They're about 3 feet long. Their tails glow like crystal opal in bright sunlight from the root to the tip. They have dexterous hands and fingers and thumbs like a human, but they are not human. เอท่าแอนเดนมีความยาวแต่จมูกถึงปลายหางเป็น3 ฟุตนะคะพวกเขามีนิ้วมือนิ้วเท้าเหมือนคนแล้วเป็นผิวออกเป็นสีเขียวแต่พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ They're standing upright on their hind legs, watching us and observing. The Atma they are is hovering above these forms they're showing us. พวกเขายืน2 ขาลอยอยู่เหนือทอร์เรียนนะคะแล้วก็กำลังจะมองดูพวกเรา They're from planet Oceania. The being standing further out in space in the circle of beings is Master Opellum. พวกเขามาจากดาวโอเชียนาแล้วบีอิงที่เห็นอยู่ในวงล้อมนะคะก็คือเห็นมาสเตอร์โอเพลัม Now, Master Opellum is pale blue skin ผิว and สี he ฟ้า has อ่อน slightly pointed ears, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes. หูแหลมนิดนึงนะคะแล้วก็ผมดำยาวกลับนะคะแล้วผิวสีตาเป็นสีเขียว He comes from the planet Oceania as well. It's on the other side of the Milky Way galaxy. มาจากดาวโอเชียนาอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี These are the master teachers who choose to be present here for the secondary implant removal journeys and for the longer journeys much further out. พวกเขาเป็นมาสเตอร์บีอิงที่ตัดสินใจมาร่วมออกเอาอิมแพลนต์ออกในครั้งนี้และเป็นมาสเตอร์ที่จะมาร่วมออกเจอร์นี่ด้วย Master Ramu is standing near the earth in a circle around Turelian with a maroon-colored robe like a monk, kinda, short-cropped, curly black hair and beard, coal-black eyes, swarthy skin. You'd think he was from Tibet, but he's not. มาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งเดียวกับโลกใส่ชุดเป็นสีแดงเลือดหมูคล้ายๆพระผมหนวดเคราสีดำครับนะคะแล้วผิวออกเป็นสีน้ำตาลเข้มเราอาจจะคิดว่ามาจากทิเบตแต่ไม่ใช่ He's also revealed in the Emerald Doorway book. Lots of illustrations in that book. มาสเตอร์รามูได้มีการพูดถึงในหนังสือ The Emerald Doorway และมีภาพอยู่ในนั้นด้วย He's holding in his right hand a cylindrical quartz crystal shaft about 6 feet high with what was in ancient Egyptian history the symbol of eternal life. It's a cross with a vertical oval hole on top. ในมือขวาถือเราเรียกว่าเป็นไม้เท้าสูงประมาณ6 ฟุตนะคะเป็นคริสตัลด้านบนเนี่ยเป็นทรงกลมและมีรูแล้วด้านข้างส่งออกมาเหมือนเป็นไม้กางเขนด้านข้าง He almost always carries it. There are 2 other crystals that fit into the eye of that ankh. It's a teaching device. มาสเตอร์รามูจะมีไม้เท้านี้ตลอดเวลานะคะเราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการสอน Up above that Indian, the Drens, and above Ambassador Trellian is a man standing in space, much higher up. That is Satnam. เหนือเอท่าแอนเดนเหนือทอร์เรียนนะคะก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ก็คือสัตนาม Satnam has been coming to observing these journeys for some time. It's never been done before. สัตนามมาคอยสังเกตการณ์ในการออกเจอร์นี่นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน He's about 6 feet tall, bronze-skinned, bald head, golden eyes, 2 gold bracelets on his upper arms, a little white tunic dress from his waist to his ankles, bare-chested, strong. He's just observing us. สัตนามสูงประมาณ6 ฟุตผิวสีบลอนด์ศีรษะล้านดวงตาสีทองมีเข็มขัดทองอยู่ต้นแขนหน้าอกกำยำ
สวมใส่เหมือนเป็นชุดกระโปรงตั้งแต่สะโพกยาวกรอบเท้าที่เปลือย Here's why. There's a white shaft of golden light, very faint, coming down through him. It goes through Ambassador Trellin, out his hands with his thumbs up, and creates this larger oval sphere of brighter white golden light than the hue that surrounds us in space. แสงสีขาวทองส่องผ่านซัดน้ำมายังทอร์เรียนส่งมาอย่างที่นิ้วโป้งทั้งสองแล้วก็ส่งออกเป็นพลังงานแสงสีขาวทองสว่างไสวมากกว่าสนามพลังงานรอบนอกสีขาวทอง You can hear the sound of the hue, the omnipresent power, everywhere around us in space, which sounds like gently rumbling thunder, not frightening. No thunder, no lightning. And it's everywhere. It takes the form of white golden light in space, not black. Out here where the atmosphere, we see it for what it is, and it has a sound. เราจะได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้องอย่างนุ่มนวลอยู่รอบๆตัวเราที่อยู่ไปในทุกที่เป็นเสียงของการสร้างสรรค์ของโลกทางกายภาพ Dantiam Lamtiam, standing beside you, are turning you around. This is a physical type of looking body made of pure hue. It's not a human body, no atoms, but you can see it has eyes. So you're going to see what's going to happen to the atma you hovering above it. ดอนเทียมกับแรมเทียมเป็นร่างกายทางพลังงานและพี่เองก็เป็นร่างกายทางพลังงานให้พี่หันกลับเพื่อไปมองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพี่จะเห็นเพราะร่างกายทางพลังงานเรามีตาจะมองเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น The same electromagnetic field that you can see Googling it on the internet surrounds the Earth. From the North Pole comes in the south. The same exact structure of a field of energy made of the hue surrounds you, the Atma. And the same one surrounds your physical body on Earth. It's much larger than the aura. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกนะคะเราที่คือแอตมาเราก็มีสนามพลังงานเดียวกันขนาดใหญ่ล้อมแอตมาตัวตนของเรารวมถึงร่างกายของเราทั้งโลก Implants are not in the physical body on Earth. They're in that field of energy that is outside of the Atma, through which you see the universe. Implant ไม่ได้ฝังอยู่ในร่างกายของเราแต่ฝังเอาไว้ในสนามพลังงานรอบแอตมาที่เป็นที่ที่เราเห็นได้ทุกอย่างออกในจักรวาล If you have programs in you that terrorize you to remember who you once were, then you're going to be looking through these programs are being turned on and affecting your nervous system back on Earth. This affects how people decide to do things. เมื่อพี่มีโปรแกรมที่ทำให้เรากลัวหรือจดจำอะไรไม่ได้เมื่อเวลาที่พี่มองสิ่งต่างๆหรือพยายามจดจำสิ่งต่างๆมันก็จะไปเชื่อมต่อกับโปรแกรมตัวนี้ทำให้มีผลกับกล้ามเนื้อและระบบประสาทของพี่ทำให้พี่หันเหความสนใจ This field of energy is very large. It comes out of the top north pole of the Atma, the spherical, beautiful being you are, comes in the south pole. And these implants are 2/3 the way generally out in that field. That's made of the hue too. So one to the right, one to the left, and one behind you, further out in space, all in the field of energy that surround the Atma. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบแอตมาไว้นะคะมันก็จะมีตัว implant ฝังอยู่3ตัวอันหนึ่งฝั่งซ้ายอีกอันหนึ่งฝั่งขวาอีกอันหนึ่งอยู่ไปทางด้านหลัง Dantiam Lamtiam are moving your physical energy body right up to the one to the left, 2/3 of the way out in this field, and moving you up into this field that's always moving. They're reaching their hands in, one male, one female, and pulling this oval white light sphere that's connected by a beam of white light to two more just like it. And they're putting it up in front of your face. Remember, the negative elements in it are turned off. ดอนเทียมแรมเทียมเขาไปตรงอันที่อยู่ฝั่งซ้ายที่เศษอยู่ในช่วง2/3ของสนามพลังงานเขาใช้มือของเขาไปดึงตัว implant ตัวนี้ออกมาเพื่อให้พี่แมวดูและเส้นพลังงานที่เชื่อมต่อ implant ทั้ง3อันถูกปิดลง This is where things really become interesting. สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้นะคะน่าสนใจ The lifetime you're about to see part of actually happened to you a long time ago in galactic history, where you were far more evolved in a more evolved human type body than you are now on Earth. ช่วงชีวิตที่พี่กำลังจะได้เห็นเป็นช่วงชีวิตในประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกนานมามากแล้วนะคะก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้
Nothing negative in that life, which was 3,500 years old before you moved on. It was negative. There was no reptilians, no grays, no abductions, nothing like that. ไม่มีอะไรที่เป็นพลังงานลบในช่วงชีวิตนั้นเมื่อประมาณ 3,500 กว่าปีก่อนนะคะในช่วงชีวิตนั้นไม่มี reptilian ไม่มีเกรย์ใดๆ You find yourself walking along a green, moss covered path that winds like a snake beside a light pastel lavender luminous river. ที่เดินอยู่บนทางที่สร้างเป็นมอสสีเขียวขนาดใหญ่ที่คดเคี้ยวเหมือนกับเหมือนงูเหมือนแม่น้ำอะนะคะอยู่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำเป็นสีออกม่วง You look to be about 40 years old, trim, but you're actually 560 years old compared to an Earth person. ๆที่ดูเป็นผู้ชายที่หุ่นกระชับอะนะคะตอนนั้นถ้าเกิดเทียบอายุประมาณ560ปีตอนนั้นคือดู40ปีแต่อายุจริงคือ560 You have dark brown eyes with little green pupils, and you have a pale brown skin. The earlobes are a little longer than people on Earth, and you're wearing a kind of a blue mix of blue and maroon collared robe with flowing wide sleeves. ดวงตาเป็นสดวงตาเป็นสีน้ำตาลข้างในเป็นสีเขียวส่วนผิวออกเป็นสีเขียวติ่งหูนี่จะยาวกว่าคนบนโลกทั่วไปนะคะแล้วก็ใส่ชุดเป็นสีน้ำเงินนะคะอันนี้ฟังได้ไม่ครบนะ When you look behind you, you see an ocean between two long mountain ranges, and it's glowing with a blue green light a foot above the ocean waves, many miles in the distance. ที่จะมองเห็นมันจะมีแม่น้ำอยู่ระหว่างภูเขาสองลูกแล้วมองไปไกลๆก็เห็นเป็นทะเล You turn around and look inland, and these mountain ranges go far into the distance and come to connect together like a horseshoe. And there is a type of a city, almost like a monastery, but more advanced materials than you'd find on Earth, transparent buildings and towers. ที่มองไปที่ภูเขาเนี่ยนะคะที่มันจะมีการเชื่อมต่อจนไปเหมือนกับเป็นเกือกม้าแล้วพี่ก็จะเห็นในตัวเป็นอาคารที่นี่เหมือนกับเป็นวิหารที่ดูก้าวล้ำมากเลย You are lifting your palms of your hands facing upward, and you are levitating off the ground and standing upright, flying towards that, whatever that is, that monastery looking building. พี่ยกมือขึ้นนะคะแล้วเหมือนกับพี่ก็คือลอยขึ้นไปเลยกำลังบินไปยังตัวที่เหมือนกับคล้ายๆวิหาร There is a stone in the center of a courtyard about 12 feet tall, shaped like a pine cone. It's blue and it's glowing with a slightly pulsing light. ที่กำลังไปที่ตรงนั้นนะคะมันจะมีคล้ายๆกับเป็นหินเป็นลูกโคลนสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นสูงประมาณ12ฟุต You're standing on this blue marble floor that's patterned in a spiral like a galaxy, and there are fellow beings standing around this central pine cone thing. It stands for the pineal gland in the center of the brain. พี่ยืนอยู่บนหินอ่อนสีขาวซึ่งมันม้วนเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น spiral arm ของกาแล็กซีอะนะคะแล้วตัวโคนตัวเนี้ยดูลักษณะเหมือนกับตัว pineal cone เหมือนกับ pineal ในสมองของเรา You and your fellow dozen, I don't know if I would call you monks. I don't think you called yourselves that then. Kind of master teachers of a type. We're sending out the hue to this pine cone and vibrating it, and you joined them. ในที่นี้พี่ก็มีเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นพระได้หรือเปล่านะคะแล้วพี่ก็เป็นมาสเตอร์และคนอื่นในที่นี้ก็เป็นมาสเตอร์ด้วยแล้วก็ส่งคิวไปยังโคนอันนี้ And you look up at into the horseshoe above this monastery, and you see these three suns. You know you're on a trinary sun system world. พี่มองเหนือยอดเขาที่เป็นทรงเกือกม้าขึ้นไปพี่จะเห็นดวงอาทิตย์3ดวง 456,000 years ago. 450,000 ปีก่อน You lived 5 or 6,000 years, about 6,000 in that life before you moved on. ในช่วงชีวิตนี้จะมีอายุขัยกันประมาณ 6,000 ปีนะคะก่อนที่จะไปมีชีวิตที่ดาวอื่น All of your fellow beings here
We're part of the Galactic Alliance, but more of like the spiritual side of it. เพื่อนในที่นี้ของพี่ก็เป็นทำงานอยู่กับกาแล็กติกแต่ว่ามาทำงานในเรื่องของจิตNow,วิญญาณมากกว่า here's the thing. On your right chest, or even though you're wearing like a different kind of monk robe than you would on Earth, this has a Galactic Alliance symbol on it. A silver galaxy with a four-sided golden pyramid with a quartz cap and three blue stars in triangular formation above the apex. คือในชุดที่พี่สวมใส่อะเป็นชุดเหมือนคล้ายๆพระแต่เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกที่เป็นรูปกาแล็กซีมีพีระมิดแล้วก็ดวงดาว3ดวงอยู่ที่หน้าอก You're on a planet down the spiral arm that's next to the one where Earth is, about two-thirds of the way towards the galactic core. ที่อยู่บนดวงดาวที่ถัดจากแขนspiral arm จากโลกของเรามาเศษ2/3เข้าไปใกล้อยู่ตรงศูนย์กลางกาแล็กซี Obviously, as a being, you're able to levitate in this life. ในชีวิตนี้ในร่างกายนี้พี่แมวบินได้ You are not using an instrument or a Galactic Alliance technology for that. พี่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆในการช่วยบิน What you're doing is sending a hue pulse into this blue pulsing pine cone shaped statue, and it's sending a white golden light comes into from the top of it, from the atmosphere, and then beams into each one of you in the chest area. It goes up your head and into the white core of your being because you know you're an Atma hovering above this body form. สิ่งที่พี่ทำและคนอื่นทำก็คือส่งฮีลไปยังตัวโคนที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะพี่จะเห็นเป็นแสงสีขาวเนี่ยส่งมายังปลายยอดแหลมของโคนแล้วก็ส่งเข้ามาที่หน้าอกของแต่ละคนแล้วก็พลังงานนี้ก็คือส่งกลับขึ้นไปที่แอดมาเพราะแต่ละคนรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองคือแอดมา There is a fountain, a pool in a circular fountain with a foot-high blue stone around it that's glowing with a blue radiant water. มันจะมีน้ำพุอีกอันหนึ่งนะคะโดยที่มีหินน่ะอยู่รอบๆความหนาประมาณ1ฟุตนะคะมันจะมีน้ำสีน้ำเงิน The hue coming into this pine cone around the outer surface of it, which is blue, starts to light up the top of the surface of this water with a foot-thick white golden light. แล้วก็จะมีแสงนะคะก็คือส่องผ่านมายังตัวโคนตัวนี้แล้วก็ส่งลงมายังน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็เราจะเห็นแสงน่ะลอยสว่างลอยเหนือขึ้นมาเป็นฟุต There are little golden hooks, 12 of them around this fountain, golden cups with a little blue gem in each one. You people, all of you, 13 of you, lift this cup up with your mind, dip it in this water, and drink it. It goes into your body, makes it glow on the surface of your skin, then goes up into the white core of your being. และในรอบกระถางน้ำพุนี้มันก็จะมีห่วงที่แขวนแก้วสีน้ำเงินเอาไว้พี่และแต่ละคนในที่นี้ใช้จิตเนี่ยสั่งเอาแก้วเนี่ยตักน้ำขึ้นมาดื่มนะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือจะส่งตรงมายังที่ผิวของพี่แล้วก็คือกลับไปที่ตัวตนที่แท้ส่งขึ้นไปที่ตัวตนที่แท้จริง The planet's called Zyantrus. ดาวชื่อ Cyantrus It means doorway. หมายถึง doorway When you look at the three suns in this daytime sky, there's a big blue one, a slightly less white yellow one, which is a blue white giant, a younger star, a slightly older one, bigger than our sun, and then a little red dwarf off in the distance. And you can see this in the daytime. ดวงอาทิตย์3ดวงในที่นี้ก็คือดวงใหญ่สีน้ำเงินอีกอันหนึ่งก็คือเป็นดวงสีขาวเหลืองอีกดวงที่เล็กที่สุดก็คือดวงสีแดง In the distance, you can see four planets the size of Earth, off in the distance, in the daytime, moving close to this planet with no polar ice caps. There is life on those worlds. มองไปไกลๆพี่จะเห็นดวงดาวเหมือนดาวโลกก็คือเหมือนดวงจันทร์นะคะ4ดวงอยู่หมุนลอยรอบๆดาวโลกที่พี่อยู่ It is มีสิ่ง important. มีชีวิตอาศัยอยู่ด้วยนะคะ It's important for you to remember that all water on normal planets glows a foot above the waves. In the sap in trees, on the leaves, and the water in the ground, they all glow. มันสำคัญที่พี่ควรจะได้รู้ว่าอย่างในโลกดาวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นใบไม้ต้นไม้ลำต้นแม่น้ำหรือพื้นดินเนี่ยทุกอย่างมีแสงสว่างในตัวเอง And one of the biggest problems of people on Earth is that Earth's oceans are depleted.
a little more around the equator, but they don't glow. สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของเราก็คือว่าน้ำเนี่ยไม่ได้รับการชาร์จพลังงานอาจจะมีเหลืออยู่บ้างตรงเส้นศูนย์สูตรไม่เช่นนั้นแล้วน้ำบนโลกเราก็จะสว่างมีแสงในตัวเองด้วย Because of this, people on Earth do not have access to a higher vibratory energy that would help them recover the amnesia they're suffering from. เพราะสิ่งที่โลกเป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีสิ่งที่ช่วยให้คนเนี่ยได้ไปเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงขึ้นทำให้เราจดจำหรือหลับไหลอยู่ในความจำไม่ได้ Then you find yourself out in space in a circle around Turelian. And this white sphere, this oval sphere, this implant is still held in Dantam and Lamtam's hands. And they throw it in the air and it spins around and disintegrates into the white golden light around us. It's gone. ตอนนี้พี่กลับมายืนเป็นวงล้อมรอบทอร์เรียนตัว implant ที่เป็นรูปทรงรีเป็นแสงสีขาวอยู่ในมือของดอนเทียมแหลมเทียมพวกเขาโยนขึ้นแล้วมันก็หมุนแล้วก็เป็นพลังงานกระจายหายไป The memory is conscious, not subconscious. It's the negative program behind this great life that kept you from knowing it that is now gone. ความทรงจำของพี่ตอนนี้กลับคืนมาแล้วนะคะแต่ไอ้โปรแกรมที่ทำให้พี่จำไม่ได้ตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้ว We're moving you over to the 2/3 out in the electromagnetic field that surrounds outside the Atma. And they're moving you up with their male and female hand, placing it under this other oval white sphere, bringing it up to your face. So this energy body that looks human can see what is going on. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะเข้าไปเอาตัว implant อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นแสงวงรีสีขาวออกมาจากให้พี่ดูตรงหน้า Remember, you are really the Atma, spherical being hovering above this energy form that looks human, that you're showing people. อย่าลืมนะคะว่าพี่คือแอตมาเป็นพลังงานทรงกลมที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่พี่ปรากฏให้ทุกคนได้เห็น You are moving in a disc-shaped ship with an anti-gravitic light around it, 3 semi-spheric pods on the bottom, meaning half-sphere shaped, and it's about 60 feet across. And the whole circumference of the hull of the ship has been turned on, so the beings inside can see through it like it's made of glass. ที่อยู่ในยานที่มีความใหญ่ประมาณ60ฟุตและก็มีแสงสีฟ้าอ่อนรอบตัวยานใต้ยานจะมีรูปทรงครึ่งวงกลมติดอยู่และข้างในยานเนี่ยเพราะเขาเปิดระบบทำงานทั้งหมดเลยทำให้เห็นยานเนี่ยใสเหมือนกระจก You are moving towards a very large planet, mostly water covered, no polar ice caps. ที่กำลังเดินทางไปยังดาวที่มีขนาดใหญ่ดวงหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วคลุมไปด้วยน้ำ Imagine how unorienting it would be for people not trained to be standing behind a semicircular control console that's a semicircle in the center of the ship with faceted luminous crystals on it, looking out of the entire circumference of the hull of a ship and seeing themselves move through space. It's extraordinary. ลองจินตนาการดูนะคะว่าเราจะเป็นยังไงเราอยู่ในยานที่ทุกอย่างในยานจะมีรูปคอนโซลเนี่ยอยู่เป็นครึ่งทรงกลมแล้วก็มีแสงจากคริสตัลต่างๆทำงานแล้วยานเนี่ยเป็นรูปใสกำลังเดินทางเข้าไปในกำลังเดินทางไปยังดาวอื่นๆเรายืนตรงนั้นอยู่ในอวกาศเราจะรู้สึกยังไง It's a Galactic Alliance spaceship, but Oceania, which is where Opelum comes from, and Etendin, is part of the Galactic Alliance. It's coming down to land on a spaceport on the edge of a shore on a central island near the equator. ก็คือตอนนี้นะคะยานเนี้ยก็คือจะไปยังดาวที่เป็นโอเชียนาเป็นดาวที่โอเพลลัมกับเอธาเดนมาร์กนะคะพี่กำลังลงจอดอยู่บนทวีปอยู่เกาะตรงกลางที่อยู่ที่เกาะโลกดาวนี้ You're about 6 foot 2 inches, rather tall, but you are an Oceanian male, pale blue skin. You have emerald green eyes, jet black hair, webs between your fingers like Opelum. You're one of many scientists, and this is one of the Oceanian world systems. พี่เองก็เป็นชาวโอเชียนาสูงประมาณ6ฟุต2ซึ่งค่อนข้างสูงผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะดวงตาสีเขียวผมดำยาวพี่ก็คือกำลังเอายานำมาจอด
475,000 years ago, 25,000 years after the galactic interdimensional alliance of free worlds was created by Master Pelham at the encouragement of Ambassador Trillian. เป็นช่วงเวลาประมาณ 275,000 ปีก่อนนะคะ หรือว่าเกิดจากหลังกาแล็กติกจัดตั้งขึ้นมาประมาณเท่าไหร่20,000จำไม่ได้นะคะที่เดี๋ยวคำนวณตัวเลขใหม่ The ship has a kind of a pale lavender and pink cloud cover, and the ocean is luminous. It's a beautiful blue, slightly green water, but it glows a foot above the ocean everywhere. คือที่นี่ก้อนเมฆออกจะเป็นสีชมพูม่วงนะคะ ส่วนทะเลมหาสมุทรเนี่ยก็คือเป็นสีเขียวน้ำเงิน มีแสงสว่างลอยขึ้นมาเหนือน้ำ It's a large island over the equator, and you're flying over the jungle trees, and there's a big clearing. เอ่อ ที่นี่เป็นดาวดวงใหญ่นะคะ มีน้ำขนาดใหญ่และพี่กำลังลงไปในเขาเรียกว่าเป็นเกาะที่อยู่เป็นทวีปตรงกลางอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรข้างล่างอาจจะมีเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็น clearing แล้วก็มีต้นไม้ The dome is covering 3 pyramids in the back third of it in a triangular formation, golden sided with radiant quartz caps. There's a long oval ivory colored domed building down near the base between the 3 pyramids. เราจะเห็นเป็นพีระมิด3 อันนะคะ โดยที่มีโดมคลุมอยู่นะคะ แล้วก็โดมเนี่ยก็คือจะมียอดที่เป็นเขาเรียกว่าคล้ายเป็นขวานยอดขาวๆนะคะ โดยมีอะไรเชื่อมต่อกันอยู่สักอย่าง It's an oval blue-green luminous lake in the center and a half-shaped, half semicircular little mountain range with waterfalls running down it, put there for the aesthetic pleasure of the people. ตรงกลางเนี่ยนะคะ มันจะตรงกลางที่เป็นโดม3 อันเนี่ยเป็นพีระมิดก็คือจะเป็นน้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็มีเป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะ แล้วด้านหลังก็คือมีน้ำตกคือเป็นทำให้เป็นวิวเป็นภาพทิวทัศน์ที่สวยงาม The ship is landing on a blue disc-shaped landing field. It's circular. In the center of it, the anti-gravitic light shuts off, a seam appears, a staircase that looks like quartz crystal comes down to the ground, and you and your fellow passengers, many of whom are other races, and you as an Oceana, walk down and stand on the floor of this landing field. ที่กำลังลงจอดอยู่บนลานจอดกลมๆเนี่ยนะคะ พอจอดแล้วมันจะมีบันไดที่ทำจากเป็นคริสตัลเนี่ยนะคะ แล้วก็พี่ที่เป็นโอเชียนากับคนผู้โดยสารที่ตามมาก็คือเป็นเผ่าพันธุ์อื่นนะคะเดินลงบันได A male and female Oceanan about your height walk up to you. They're co-commanders of this particular planetary base of the Oceanan. มีผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นชาวโอเชียนาเหมือนกันนะคะ ก็คือเดินตามขึ้นมาก็ที่นี่เป็นฐานหนึ่งของชาวโอเชียนาเป็นฐานทัพ Then they step apart and up walks Master Pelham. แล้วพวกเขาก็เดินแยกออกไปนะคะไปหามาสเตอร์โอเปรัม The two of you put a hand over your chest and respectfully nod, and then clasp forearms and smile like old brothers. แล้วพี่ก็มือวางตรงหน้าอกนะคะ แล้วก็เขาหลายๆโค้งคำนับ แล้วก็เหมือนกับโอบกอดกันนะคะ เหมือนรู้จักกันมานาน Remember, Master Pelham was there then, 475,000 years ago. He was there then. คือตอนนี้คือพี่จับมือกับมาสเตอร์โอเปรัมนะคะ ซึ่งตอนนี้มาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่แล้วเมื่อประมาณ 475,000 ปีก่อน This was a great life. You were a scientist. It was a great life. You lived almost 10,000 years before you เป็น moved. เป็นช่วงชีวิตที่ดีเลยนะคะ ซึ่งพี่มีอายุยืนเป็นประมาณ10,000 ปี ในช่วงชีวิตนี้คือ 475,000 ปีก่อนนะหลังจากกาแล็กติกก่อตั้งขึ้นมาได้25,000 ปีนะคะที่ The body you had 4-stranded DNA, not 2, and it was humanoid. People on Earth could even mate with an Oceana, not that they would want to. ร่างกายของพี่ตอนนี้คือเป็น DNA 4 สาย ซึ่งสามารถจะมีคู่กับคนบนโลกได้ถ้าเกิดพวกเขาต้องการ The common heritage in bipedal upright walking spacefaring races of all types originally comes from the DNA from the Say race, like Ambassador Trillian. ซึ่งเผ่าพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะ เราจะได้รับ DNA เนี่ยมาจากเซเรสนะคะ
Ambassador Trellian appears standing behind Master Opellum. Who is behind Master Problem อ๋อ Mas- ทอร์เรียน Trellian. อ๋อทอร์เรียนยืนอยู่ด้านหลังโอเปอร์มาสเตอร์โอเปอร์ลัม He was there then too. ทอร์เรียนเองก็อยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้น Much more evolved now. แต่ว่าตอนนี้คือวิวัฒน์กว่าตอนนั้นอีกมากแล้วนะคะ So you see, this becomes a memory of one of your great lifetimes that is นี่ no เป็น negative nature in it. ในช่วงชีวิตนี่ก็คือเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆของพี่ช่วงหนึ่งเลยนะคะ โดยที่ไม่มีเรื่องพลังงานลบเลย And then you find yourself in space looking at this, your face is coming out of this oval white sphere, this implanted, beautiful memory. แล้วพี่ก็เงยหน้าพี่ออกมาจากตัว implant ตัวนี้นะคะ Dantian and Lamtam ask you to send the hue into it from the core of the being you are. And Terrellian is doing this, and Satnam and all the other beings. And then it goes into this oval white sphere and disintegrates it into luminous little green particles of light that vanish into the gold white light around us. ดอนเทียมรันเทียมให้พี่ส่งฮิวไปยังตัว implant ตัวนี้สักนำทุกคนในที่นี้ก็ทำด้วยนะคะ แล้วตัว implant ตัวนี้ก็คือกลายไปเป็นแสงสีน้ำเงินเขียวแล้วก็กระจายหายไป And back on Earth, staying here, you can see right through the roof, you can see there's a field of energy around your body. Two of them are gone, one remains. It's further on the other side of you. So out in space, you see there's one more towards space on the other side of the Atma in the electromagnetic field. So they're moving you around to that one now. ตอนนี้นะคะก็คือพี่จะเห็นอีกตัวหนึ่งตัว implant อีกตัวหนึ่งเหลืออยู่ก็คือทางด้านหลังนะคะเขากำลังจะพาพี่ไปเอาตัวนั้นออก And as they move you up to it, they place their hand, one male, one female, under both of your palms underneath and help you lift this last oval white light out of your energy field so you can see what's in it. ทั้งคู่ประคองเอามือของไว้ใต้มือของพี่เพื่อไปเอาตัว implant ตัวสุดท้ายนี้ออกมา You are walking along a beach on another world. พี่กำลังเดินอยู่บนชายหาดที่ดาวอื่น This is a violet beach, luminous beach with a blue-green ocean water out along an ocean, and there are many islands out in the distance with domes covered little cities on each one. ในที่นี้นะคะพี่ก็เห็นจะเป็นทะเลออกเป็นสีเขียวน้ำเงิน แล้วก็มีเกาะเล็กๆมีเกาะอีกหลายเกาะเลยนะคะอยู่รอบๆแล้วก็มีโดมซิตี้อยู่ในแต่ละเกาะ This planet is closer to the galactic core, not in it, but nearer to it. It's not too far away from the central governing planet called Zetronomy, near the galactic core of the Milky Way galaxy. ดาวดวงนี้ไม่ได้อยู่ตรงศูนย์กลางกาแล็กซีนะคะแต่อยู่ใกล้ๆก็คือดาวเซตรานามี It's called Fron Trill. Fron Trill. ดาวดวงนี้อยู่ใกล้เหมือนดาวเซตรานามีชื่อดาวซอนทริล No, Fron Trill. ฟรอนทริลนะคะฟรอน Fron Trill. ฟรอนทริล Not eel. Fron Trill. ฟรอนทริล Yes. Anyway, it is a very large planet, like Zetronomy and many others. It has no polarized caps. And you're looking down this beach at some, what we would maybe on Earth call animals approaching you. ดาวดวงนี้ก็เป็นดาวดวงใหญ่เหมือนกับดาวเซตรานามีนะคะพี่ก็คืออยู่บนชายหาดเหมือนแล้วก็มองไปที่สัตว์อยู่นะคะแต่เราไม่เรียกว่าสัตว์นะที่ดาวนี้ You're wearing a blue saffron robe and you're in bare feet. ใส่ชุดเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินแซฟรอนพี่อยู่ตรงชายหาด You have longer ears slightly pointing outward like an elf, but more exaggerated than that. หูพี่จะยาวและแหลมเหมือนกับเอลฟ์นะคะแต่จะเห็นชัดกว่านะ You have golden eyes with a little green pupil. ตาสีทองในตาสีเขียว You look to be about 40, but trim and very vibrantly healthy. อายุประมาณ40นะคะแต่ว่าคือแข็งแรงดูสว่างไสวพลังงานดี There are two female and two male fellow, whatever you are there, walking towards these animals. The animals are moving on four legs with dexterous fingers and thumbs like a human.
and then they stand upright with a tail and walk towards you. ก็พี่แล้วก็จะมีหญิงชายอีกอย่างละ2คนนะคะเรากำลังเดินเข้าไปอย่างสัตว์ตัวเนี้ยซึ่งมี4ขานะคะแล้วเขาก็ยืนขึ้นด้วยหางของเขา They have two arms and same fingers like a human, but their skin is a blue-green sheen to it, a slightly snake-like pattern on it, but beautiful, no scales. เอ่อมือมือเท้าของเขาอะลักษณะเหมือนกับคนนะคะแล้วผิวออกเป็นสีน้ำเงินสวยงามเหมือนผิวของงู They have long ears that bend back towards the back of their head, like fins. หูเขาอะยาวไปข้างหลังอะนะคะเหมือนครีบ And they have a small mouth and a wide nose. จมปากเล็กแล้วก็จมูกบานนะคะยาวกว้าง The atma above, there's over a dozen. There's an atma hovering above each one. And you realize you and your fellow beings, human like, have atma hovering above each of yours. These beings, and none of them like them, are considered animals. They are never eaten. These are highly intelligent beings, part of the Galactic Alliance, and you've come to this world because you're very old friends. เอ่อ being ที่เป็นสัตว์ตัวนี้นะคะเขาก็มีอาตมาและพี่เองทุกคนที่อยู่ในที่เนี้ยทุกคนก็รู้ทุกคนในที่นี้ก็ไม่เคยมีใครกินสัตว์เลยแล้วก็รู้ว่าทุกคนก็คืออาตมานะคะพี่มาที่นี่ก็คือเหมือนกับมาเยี่ยมหาเพื่อนที่รู้จักกันมาอย่างนานนะคะ They're called Sorzals. ชื่อว่า Soul Sorzals. Soul And they are a race on this planet. The Galactic Alliance, they're part of it. They are not human, but they do have Sayre's DNA in them as well. เอ่อพวกเขาเองก็มี DNA ได้รับ DNA มาจากเซเรสด้วยนะคะแล้วกาแล็กติกก็รู้จักเผ่าพันธุ์นี้ They are master teachers of science-based water. พวกเขาเป็น Master Teacher โดยรู้ชำนาญเรื่องของน้ำ They are moving their long fingers and pulling water from each side of this violet-like beach and forming it into a sphere. The next thing they show you is an image of planet Earth as it was millions of years ago. เขาเหมือนกับเอามือตักน้ำขึ้นมาจากบนทรายสีม่วงนี้นะคะแล้วมันก็ปรากฏเป็นดาวโลกเมื่อล้านปีก่อน They're telling you telepathically, as you know, they store information in the molecules that make up H2O in their oceans. เขามีการสื่อสารกันทางจิตนะคะแล้วเขาก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือถูกสร้างขึ้นมาจากถูกเก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้ในน้ำ H2O นะคะ As a scientist here, you've shown an interest in that planet and many others, and eventually you ended up on Earth, but not the way you wanted. คือทุกอย่างจะบันทึกไว้ในน้ำและพี่เองเป็นนักวิทยาศาสตร์ในดาวเนี้ยนะคะพี่ก็คือเหมือนกับมาเรียนมารู้ And this was maybe 280,000 years ago, something like that. น่าจะประมาณ280,000 ปีก่อน And you can see three suns in the sky above this planet. It is also a trinary sun system. ที่จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะ You can see four planets out in the distance, actually five. They're all, none of them have polar ice caps. ที่จะเห็นดาวเหมือนดวงจันทร์อีก5 ดวงอยู่รอบๆดาวนี้นะคะโดยที่ไม่มีขั้วน้ำแข็งโลก You find yourself in space. Your face is coming out of this last oval secondary implant. Their hands, Don Tim and Lam Tim, are under yours, and they ask you to just gently squeeze this. Energy comes out of your fingers and disintegrates it into a pink kind of a light that becomes part of the white golden light that surrounds us. ตอนนี้พี่ออกมายืนในอวกาศนะคะแล้วดอนเทียมกับแรมเทียมบอกให้พี่ใช้มือพี่ที่วางอยู่ข้างใต้บีบตัวนี้นะคะบีบตัว implant ตัวเนี้ยแล้วมันกลายเป็นออกเป็นสีชมพูแล้วมันก็อันตรธานหายไป As you can see, in these three lives, you are far more advanced and live thousands of years in these bodies พี่ than ได้เห็นแล้วนะคะ you do on Earth today.
พี่ได้เห็นแล้วนะคะว่าใน3ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพี่มีชีวิตอยู่ได้เป็นหลายพันปีแล้วก็วิวัฒน์กว่าดาวโลกดวงนี้มาก My recommendation is when you're back on Earth that set up a discipline to just send out the hue for 5 or 10 minutes before you go to bed at night and ask some of the beings you met on this journey to assist you further. And if you're sincere, they will do this every night. ก็แนะนำนะคะว่าก่อนที่พี่จะนอนพี่ส่งฮีลประมาณ5-10นาทีแล้วก็ให้บีอิงที่พี่เจอใน journey ครั้งนี้มาช่วยพี่ถ้าพี่มีความจริงใจนะคะพวกเขาจะมาช่วยพี่ทุกคืน Secondary implants are gone. They're gone permanently. They can never be put in you again in the field around the Atma. secondary implant ตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้วถูกเอาออกไปอย่างตลอดเราจะไม่มีฝังได้อีกในสนามพลังงานของพี่ The primary implant is at the north pole of the field of energy that surrounds the Atma outside it. It's a four-sided golden pyramid with a quartz crown. There's another one pointing down at the bottom. That is the primary implant. primary implant นะคะก็คือเป็นพีระมิด4 ด้านแล้วก็มียอดเป็นควอร์ตซ์นะคะอยู่ด้านเหนือยอดแหลมขึ้นและด้านใต้ก็คือยอดแทงลง Secondary implants contain artificial implanted things like torture and death and intimidation, so you won't remember, but they are not your experiences. The primary implant is. ตัว secondary implant มันเป็นโปรแกรมคำขู่การตายและความทรมานต่างๆที่ไม่ใช่ประสบการณ์ของพี่เลยแต่ตัว primary implant เป็นประสบการณ์จริงๆของพี่ Remember, this was done through the misuse of technology long before you found yourself born on Earth with no memory. อย่าลืมนะคะว่าสิ่งเนี้ยถูกกระทำพี่ถูกกระทำมาก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ Not ready yet to see what's in that one because that contains a memory of your actual torture and death that caused you against your will to be incarnated on this in a body on Earth with no memory. วันนี้เราอาจจะยังจำไม่ได้นะคะเพราะเรามีความกลัวที่เราถูกฆ่าตายอย่างทรมานและทำให้เราจำอะไรไม่ได้มาเกิดบนโลกใบนี้ All that's required is that you respect the beings that have helped you here. They already respect you. แนะนำให้พี่จะเคารพกับ being ทุกคนในที่นี้นะคะเพราะพวกเขาเคารพพี่มาตลอด When you're ready, as you discover more, you will be involved in directly reviewing what's in the primary implant with safe teachers. เมื่อพี่พร้อมนะคะพี่จะได้รับการพี่จะได้ไปเผชิญกับประสบการณ์ของการถูกที่ primary implant กับ master teacher คนอื่นๆที่จะช่วยปกป้องพี่ You'll find yourself sitting in a white leather-like chair that conforms to your body in a special chamber. And when that happens, you will be able to review, as frightening as it might be, what happened to you. After that, it becomes a memory and can no longer affect you. All your higher faculties turn on more. เมื่อพี่เมื่อถึงเวลาที่พี่พร้อมพี่จะได้ไปนั่งบนเก้าอี้คล้ายๆเก้าอี้หนังสีขาวที่จะปรับตัวให้เข้ากับพอดีพี่ในห้องหนึ่งนะคะเพื่อไปเผชิญกับประสบการณ์ที่พี่เจอซึ่งมันอาจจะน่ากลัวแต่เมื่อพี่เข้าไปเจอไปเห็นแล้วเนี่ยความจดจำและความสามารถพี่จะเริ่มเปิดมากขึ้น And then you find yourself hovering near the ceiling back on Earth with Dantium and Lamtium still beside you. And there's your body sitting there. There's a white golden light coming through the ceiling through all three of you, through the atmos, through the physical forms that look human, through your physical body. It goes through you on its way elsewhere. ตอนนี้พี่กลับมาลอยอยู่ที่เพดานห้องพร้อมทั้งดอนเทียมแลมเทียมและมีแสงสีขาวทองส่องตรงมายังพี่และก็อีกทั้ง2 คนมาอย่างร่างกายร่างกายร่างกายที่นั่งอยู่ที่ห้องนะคะแล้วก็กระจายออกไป It comes from Satnam, way up above Terrellian and Eta and Din in space, down through Terrellian, comes through me, comes through us, comes down into your form, out into the world, and all the way back to the core of the galaxy and up the white golden shaft that is its axis. แสงนี้นะคะส่งผ่านซัดนามลงมาผ่านไอ้ท่านเดนผ่านทอร์เรียนและผ่านพวกเรามายังพวกเราทุกคนผ่านมายังพี่ผ่านมายังร่างกายของพี่แล้วก็กระจายออกแล้วก็ไปที่ศูนย์กลางกาแล็กซีแล้วก็เป็นลำแสงขึ้นไป It passes through you for your benefit but continues onward for the benefit of others. It never stops. And as of now, you begin to become
a conscious co-creator with the source behind all life, because that source energy is moving through you. แสงนี้ก็คือจะส่องผ่านพี่มาเพื่อประโยชน์ของพี่เองและส่งต่อออกไปเพื่อประโยชน์ของคนอื่น จากนี้ไปพี่ก็คือทำหน้าที่เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างเพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่ง I wish I could wave a magic wand and just set the people of Earth free with this stuff, but they have to first be prepared to have the courage to let go of fear. แล้วก็อยากจะให้มีตัวเองมีไม้กายสิทธิ์นะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาจดจำอะไรได้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะทำแบบนั้นได้ทุกคนจะต้องยอมทิ้งความกลัวไปก่อน With secondary implants gone, the primary implant you're going to find you can turn off by sending the hue to it if you get fear of the present or future, or just simply go look at a butterfly or a waterfall and you'll find out it will turn off. ตอนนี้ตัว secondary implant ดูเอาออกไปแล้วนะคะ ถ้าพี่มีความกลัวอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยนะคะ พี่สามารถจะจัดการมันได้โดยการหันไปมองดอกไม้ผีเสื้ออะไรสวยๆนะคะ เพื่อเป็นการปิดตัว primary implant ชั่วคราว So in a day or two, when you won't be disturbed by phones, play this recording back again. Go on the journey. You'll find out a lot more happened than you remember right now, and you'll be able to comprehend it very well. อีกวัน2 วันพี่กลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่โดยที่ไม่มีอะไรรบกวนนะคะ พี่จะเข้าใจjourney ครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ และพี่จะเข้าใจฉลาดมากขึ้น And when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตา Well, let's get your microphone on. พี่เปิดไมค์ได้ไหมคะ โอเคก็จับ That's เป็นดาวตัวเองแล้วโอ้จำได้เยอะเลย เห็นเยอะเลย He said he could see a lot ใช่เสียงมันดังข้างๆเขาทำอะไรอยู่ because his neighbor is quite loud so okay. Well, tell him pick a time where he won't be disturbed, and he can play back this recording without a phone. สกอตบอกไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่กลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่ไม่ได้มีอะไรรบกวน If he can. ถ้าพี่ทำได้แบบนั้นนะ Even in a library where he could rent a computer. See what I mean? หรือที่ไหนก็ได้คือสกอตบอกว่าหรือจะไปแบบเหมือนกับไปห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยไปที่เงียบๆแล้วฟังนะคะ Because then you can go on it and not be disturbed. และพี่สามารถที่จะฟังมันได้อีกครั้งโดยที่ไม่มีอะไรรบกวน I will bring the recording to a close.